ja hea meel on näha, et Pärnusse on tulnud ka TTÜ rektor härra Keevallik. Emotsioonid pärast tänast suurepärast kohtumist. Emotsioonid on laes, ütleks niimoodi. Mäng kõige parem täna ei olnud, et ma arvan, et meil on palju reserve. Et aga me number 7 nõlvak ei teinud täna kõige paremat mängu, aga ma usun, et homme me oleme rahulikumad Pärnu vastu. Ma ütlesin ka Pärnu linna peale, et homme tipipoisid mängivad paremini. Seda on rõõm kuulda. Ise homme on pühapäev, vist õppetööd ei toimu ülikoolis, nii et jääte Pärnusse. Igal juhul. Aitäh teile ja kena suvepealine nautimist talvel.